Ko e fanongo mai ʻEiki ʻoku ʻikai ke faingofua, fakalata, ē? Taimi ni tau ngāue mai ki he ʻEiki, tau fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni, ē? E ngaahi meʻa naʻa tau fakaʻamu tautolu ki ai, ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tali. ʻOsi e ngaahi vahaʻa taimi pea tau pehē, siʻi meʻa mālie ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali. Ka ko e toe ā, ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē, ē? Siʻi ʻoku ou nofo fakakaukau ki he lea mālie ko ē naʻe talaange ʻe Sīsū ki he kau ako. Loto mamahi e kakai, pea nau mavahe ʻo ʻalu meia Kalaisi. Talaange ʻe Kalaisi ki he ako, ʻalu mo moutolu, ē? Pea ko e talaange ʻe Pita e lea ko eni, ʻEiki, te mau toe ʻalu kia hai? ʻOku ʻiate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui. ʻOku fele e ngaahi lea ʻo e kuonga ni ʻoku nau palōmesi mai ʻi he ngaahi meʻa lahi ʻaupito. Ē, maʻu e moʻui hē, maʻu e moʻui hē. Ngali moʻoni pē. Ka ko e pau taha ko e ngaahi meʻa ke tau nofo ki ai, ko ʻetau nofo ki he leʻo ʻo e ʻEiki. Ē, ko ʻetau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku pau ia. Ko e lea mālie ʻa Pita, talaange ʻe Pita, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia ʻe maʻu mei ai e lea moʻui. Ko koe pē ʻEiki. Ko e fakalotolahi ia ʻa e Kilitia ko eni. Ka lava ʻo faingataʻa e fononga ʻanga, pikipiki koe ki he leʻo ʻo e ʻOtua. He ko e lea ko ē ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ʻi ai e moʻui. Ko ia ʻoku ʻi ai e nonga. Piki ki he ngaahi lea kotoa pē ʻa e ʻEiki. Nofo maʻu heʻene folofola. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē. ʻIo pē. Ke u ʻi ai, kuo